Teman-teman, ada banyak sekali mainan berlumpur di sini. Lihat, kita harus membersihkannya. Yuhu, kita cari keranjangnya dulu, teman-teman. Wow, berlumpur sekali. Di mana dia keranjangnya, teman-teman? Yuhu, ini dia keranjangnya, teman-teman. Keranjangnya warna biru. Kita masukkan semua mainan ke dalam keranjang ini, teman-teman. Kita masukkan satu persatu semua mainan ke dalam keranjang. Wow, lumpurnya keren sekali, teman-teman. Lumpurnya berwarna. Wow, masih banyak yang harus kita masukkan ke dalam keranjang. Yuhu, kecil sekali ini mainan, teman-teman. Wow, lihat, teman-teman. 1, 2, 3, 4. Ada 4 mainan yang harus kita masukkan ke dalam keranjang. Yuhu. Sisa 2 mainan yang harus kita masukkan ke dalam keranjang. Dan mainan terakhir. Semua mainan sudah kita masukkan ke dalam keranjang, teman-teman. Saatnya buat teman-teman yang belum subscribe, klik tulisan merah subscribe di sini, teman-teman. Kemudian klik tombol loncengnya. Yuhu, terima kasih, teman-teman. Semua mainan sudah di dalam keranjang. Saatnya kita mencari air bersih, teman-teman. Du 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 du. Di mana dia air bersihnya, teman-teman? Yuhu, ini dia air bersihnya, teman-teman. Airnya jernih sekali. Nanti akan berubah warna seperti warna lumpurnya. Yuhu, kita masukkan satu persatu. Ini dia mainan pertama yang akan kita bersihkan, teman-teman. Lihat, teman-teman, airnya sudah mulai berubah warna seperti warna lumpurnya. Wow, keren sekali. Yuhu, ini adalah dinosaurus, teman-teman. Keren sekali. Yuhu, setelah dinosaurus, kita masukkan ini, teman-teman. Yuhu, ini adalah mobil tank tentara, teman-teman. Warna hijau, keren sekali. Wow. Lihat, teman-teman. Ini juga mobil tank tentara, teman-teman. Warna abu-abu, teman-teman. Yuhu, keren sekali. Wow. Mainan yang harus kita bersihkan masih banyak, teman-teman. Tetap semangat. Yuhu, kita bersihkan ini, teman-teman. Yuhu, ini adalah mobil Jeep, teman-teman. Atau mobil off-road warna orange. Wow, keren sekali. Ini dia mainan selanjutnya yang harus kita bersihkan. Yuhu, ini adalah Transformer, teman-teman, warna merah. Wow, keren sekali. Sai una cosa? Setelah Transformer, ada mainan apa, teman-teman? Ini dia. Wow, lihat, teman-teman. Airnya sudah berubah seperti warna lumpurnya.
Yuhu, ini adalah truk molen teman-teman. Truk pengaduk pasir dan semen. Semen dan pasirnya ditaruh di dalam sini teman-teman. Kemudian diaduk seperti ini. Yuhu, keren sekali. Dan ini dia mainan selanjutnya. Lihat teman-teman, airnya bergelembung. Yuhu, ini adalah Tayo teman-teman, bis Tayo. Warna biru. Wow, keren sekali. Hey Tayo, dia Wow, masih banyak mainan yang harus kita bersihkan di sini teman-teman. Tetap semangat buat teman-teman yang punya mainan berlumpur di rumah untuk membersihkannya. Yuhu, ini adalah truk pasir teman-teman, atau dump truck. Wow, keren sekali. Warna kuning. Dan ini dia mainan kita yang harus kita bersihkan. Wow, ini adalah bulldozer teman-teman, warna kuning. Yuhu, keren sekali. Kita masukkan ke dalam airnya teman-teman. Lalu kita aduk-aduk. Dan ini dia. Wow, bulldozer juga teman-teman. Bulldozer capit, warna kuning. Yuhu, keren sekali. Kita masukkan ke dalam air. Yuhu, ini adalah mobil pemadam kebakaran teman-teman. Mobil pemadam. Keren sekali. Wow, kita masukkan yang kecil ini teman. Yuhu, ini seperti mobil Disney. Apa mobil balap teman-teman? Wow, keren sekali. Warna kuning. Kita masukkan ini teman-teman. Yuhu, ini adalah silinder teman-teman. Warna kuning. Penghalus aspal jalan. Keren sekali. Sisa 2 mainan yang harus kita bersihkan teman-teman. Kita masukkan ini teman-teman. Yuhu, ini adalah mobil balap warna hijau teman-teman. Keren sekali. Teman-teman, mau jadi pembalap? Yuhu, keren teman-teman. Yuhu. Dan ini dia mainan terakhir kita teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Airnya sudah pekat warnanya. Seperti warna lumpurnya. Wow, ini adalah mobil polisi teman-teman. Wow, keren sekali. Yuhu, semua mainan sudah kita bersihkan teman-teman.